Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, hayırlı künler! Siznen nevbetteki yayınımızda körüşkenimizden memnünmiz. Esselamu aleyküm, sevgili dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Tek Arzum Vatan programmamıza hoş keldiñiz! Bugün bizim musafirimiz, al-azırda Medeniy tarihiy miras qırımtatar müzeyinde çalışqan, faaliyet köstergen Şefiqa Abduramanova. Şefiqa hanım, hoş keldiñiz! Hoş bulduq. Selâm aleyküm. Çoq sağ oluñız, meni bu programmağa davet etkeniñizni ve Tek arzum, Vatan dep şair, o bizim bütün hayatımıza hastır. Çoq teşekkürler, hanımefendi. Evelâ men bunı demek isteyim, bütün seyircilerimiz adından, sevenlerimizin adından ve kendimizin kanalımız adından biz de teşekkür etemiz başta. Ve teşekkür etmek bize, bizden, çünki niye? Vaqıtlarıñızı ayırıp kelesiñiz, çünki sizler ile programlarımız güzeldir, yapılır. Şimdi men bunı aytmaq isteyim, sevgili dostlar, şimdi Şefiqa hanımı elbette ki, tanıştırmaya bile ihtiyacı yoqtır, çoq kimse tanıy. Bilesiñizmi, insan hayatta böyle Vatanına, halqına, bütün insaniyete hızmet etmek içün her kes öz yolunı qıdıra ve öz yolunı tapa ve o yolda muvafaqiyete teraf, taraf çapa. İşte böyle insanlardan birisidir Şefiqa hanım. Kendisi de em de araştırmacıdır. Araştırmacı bilesiñiz nedir? Araştırmacılar özünden yapar her şeyi. Hayatında bütün hayatı boyunca ona vaqtını ayırır, onı oña adar ve işte böyle insanlardan birisi medeniy, medeniyet tarihimizin araştırmacısı olaraq Şefiqa hanımnı biz de böyle, bir de böyle tanıymız. İşte, Şefiqa hanım, yahşı-yahşı keldiñiz. Sağ oluñız. Şimdi size, siz programlarımızı seyreteñiz, seyretesiñiz, bilesiñiz. Sizi bir temeliñizden bir almaq isterdik ve Özbekistanda siz nasıl olup ve nasıl ailede böyle özüñizi tanıdıñız yani? Özbekistanda doğdım, Angren şeerinde. Babamnıñ tamırı şimdik yoq olğan sürülgen köy, Çerkez Kermen. Anam ise Akife hanum Ulu-Özen köyünden ve harbabam Acı Temir dede, o mollalıq eter edi ve Çelebicihannıñ birinci Qurultayına iştirak eter edi ve birinci Çelebicihannıñ adını men altı yaşında olğanda harbabamdan eşittim. Ocalıq eter edi. Şefiqa hanım, böyle hatırlaysızmı, balalıq ya da ösmürlik çağıñızdan, yani aileñizde böyle nasıl adetler, hususiy adetler bar edi? Bilesiz ne, temeli böyle bir, mına men şimdiki bazı dostlarımdan qaçan körem, anda temelli adetler, men olardan ögrenem, soraştıram. Mına, misal, bir tedbir keçirgende, bir toy keçirgende merasim, men er vaqıt yazıp-yazıp sorayım. Evelki adetlerimiz. Men o qadarlıq kördim, ebet, öz tilimizde laf eter edik. Nu, esas adetler kütene, küter edik, yaqın dost, soy, aqrabalardan zevq alıp, olardan qorantama keçirem. Şefiqa hanım, burada baqamız 89-ncı yıl, Abdurahmanov Amet babamız, siziñ babañız yani şimdi resimde ya. Bu babañız Qırımğa qaytmaq nasip oldumı babañızğa? Babam bütün yaşayışını Qırım askeri edi. O, Morflotta cenkten evel hızmet etti. Cenk vaqtında torpedo katerniñ başlığı edi. Babam mecbur oldı Krasnodarda yaşamaya. Anda da elâk oldı, facialı, apansızdan. Ve men babamnıñ men bında ketirip, onıñ doğmuş köyüniñ yanında, Çerkez Kermen, Zalanköy qabristanına cıydım. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Ebediy bunda qaldı. Evet, evet, ruhu şad olsun. Sağ olsun. Bütün laflar Qırım, Qırım, Qırım aqqında. Ve bu laflar miyime, zeinime siñip, öz neticesini soñ kösterdiler, bunda qaytuvnen. Sayğılı seyircilerimiz, subetimiz devam ete ve şimdi Şefiqa hanım aqqında ikâye etken birinci levha olacaq. Keliñiz beraber seyir eteyik. Buyurıñız. Şefiqa oca aqqında çoq şeyler aytmaq mülkün, çünki. Men onı 1993 senesinden berli tanıyım. Ebet, bu zaman içerisinde bayağı ögrendik, bir-birimizni tanıp qaldıq. Er alda, men onı o qadar yıl içinde bilir ekenim, ğayet istidatlı bir kişi, maqsatkâr, ğayretli bir insan olaraq tanıyım. Çünki o adam ocalıq zenaatından başlağan ekenimiz beraber, ondan berli yıllarca studentler ögüne kirerek, er vaqıt yañı bir mevzuda yañı şeyler araştırmalar neticesinde tapar edi ve olarnı büyük isteknen añlatır edi. Çoq bir acayip insan, vatanperver insanlarımızdan, milletimizniñ insanlarından biri. Çünki onıñ rahmetli babası da milliy areket, Amet Abdramanov, milliy areketimizniñ iştirakçisi, öz vaqtında böyle pek Vatan içün, Vatan oğrunda küreşken, onıñ issesi de büyüktir. Ve, elbette, men bellesem, böyle qorantada böyle acayip qızı olğan Şefika hanım, Şefika hanım müzeyimizniñ eñ böyle bir istidatlı, belli, meşur insanlarından biri, çünki onıñ bilgileri çoq qaviy. Ve bu bilgiler Vatanımıznıñ oğrunda bayağı bir istidat köstergen insanlarımızdan biri. Şefiqa hanım, elbette ki, elbette ki, bu her bir aile bir tarihtir. Amma mesele, mesele bu aileden, bu mühitten bir şeyler alıp da onı yaşatmaq, öyle evlât olmaq yani. Bu çoq mühim meseledir, doğrumı? Yani aileniñ eñ güzellikleri olsun, şeyleri olsun, o ailede qalıp gitse, işte inkişaf olmaz, ilerileme olmaz. Amma siz gerçekten de öz araştırmacılıq harakteriñiznen de çoq şeylerni Qırıma ketirdiñiz ve Qırımda yaşatasıñız. Amma bu meni çoq meraqlandıra da, balalıq böyle mektep ve ösmürlik vaqtıñız kim olmaq istediñiz, kim olmaq içün oqudıñız? Netice böyle olduğı neden, böyle bir bunı aytsañız. Men de istedim oca olmağa ve Acı Temir oca harbabam, ebet, onıñ izlerinden ketmege istedim. Areket küçü hangisi bile bir ıntıla yañı-yañı yönelişlerge ketmege. Bildigime köre, siz aslında rus tili ve edebiyat Evet, zenaatım rus tili ve edebiyat. Angren devlet pedinstitutta rus ve çet ellerniñ edebiyatı, illerniñ edebiyatı boyunca ders berdim. Ve bundan da ğayrı, bilesiz ne, men böyle bir pek tez alevlengen insanım. Men bir şeyni körsem, bir şeyni eşitsem, nas bu vaqialar mensiz ketecek. Men bilmeyim, bu menfiy menim tabiat çizgim yoqsa müsbet. Ve ebet, muzıka uçilişeni bitirgen soñ, men Angrende esasen meni bilirdiler pianist olaraq, pianino çalar edim. Amma bunda parmağım klavişağa tiymedi, çünki şarait olmadı, o qaldı şu sabıq Özbekistan yaşayışında. Ve Taşkent sanat müzeyiniñ müzeyde biraz çalıştım. Ve, ebet, muzıkanen oğraştım ve böyle bir oğraşqan saam meni bu böyle bir neticede zenaatıma ketirdi. Yetekledi, ya. Şefiqa hanım, men bildigime köre, siziñ bir üç-dört evlâdıñız var, qızlarıñız var, ya? Tek qızları. E, olar, olar qaysı yoldan, nasıl gitti ve olara ne verdiñiz, ne veresiñiz? Bu aqqında bir sizden eşitsek olurmı? Ebet, balalarımnıñ böyle bir ösmürlik çağı, qaçan olar ayat yolunı seçeler, böyle bir zor şaraitte keçti, çünki biz tek Qırımğa keldik. Üç qızım ekonomist, bir dane qızım tek sanaat boyunca ketti. Kitaplarğa men alıştım balalıqtan ve o, menim içün o oldu ayat tarzı. Ve bında kelgende, o qadar zor şaraitte, ebet, birinci biz alır edik kitap. Qırımda siziñ faaliyetleriñiz, Qırımdaki faaliyetleriñiz, bunı ne istediñiz amma ne yaptıñız? Şimdiki yaptığıñız işler var ya, siz buna da, böyle de Qırımda buna intildiñiz, ya da ki gene başqa bir planlarıñız var edimi? Nu, ebet, menim isteklerim menden ögüne çoq-çoq uzaq çapıp keteler. İsteklerim çoq edi, amma qırımtatar edebiyat ocası olacam. Böyle fikirlernen men bunda keldim. Menim tasilim yoq. Qırımtatar tilim şu vaqıt zayıf edi. Köçmege iç bir şarait olmadı. Amma bilesiz ne, men eminim ve er kes seyircilerge men bunı bildirecem, eger siziñ var böyle bir böyük maqsadıñız, hayalıñız, Şu maqsat oğrunda ketiñiz. Maqsadıñız ille bir beyan olacaq. Belkim 100% degil, amma 80% beyan olur. Evet, işte bunı çoq güzel dediñiz, hanımefendi. Maqsatsız yol olmaz. Arzusız yol olmaz. İşte programımız da onı diy ya, Arzu, Vatan. İşte bu yolda. Şimdi menim bir Tamila hanım, men böyle bir aqlıma keldi er zaman, amma hanımefendimiz bizim medeniyet tarihimizi bilen insan, özü de añlatanda öyle de añlatı ki, sevgili dostlar, öyle o vaqıtlara, o durumlara, o işte hadiselere alıp kiti gerçekten de. Çoq güzel añlatı, öyle insanıñ göñlünde qalıyor, aqlında qalıyor o şeyler. Men o şeyde sizi tebrik ederim gerçekten de. Şimdi sizden bir şey soramaq isteyim. Hem ablamız kibi, hem böyle mütehassıs kibi, araştırmacı kibi, fikir saibi insan. Bizim çoq vaqıt böyle adetlerimiz, böyle hatta milliy kimer böyle şeylerimiz, değerlerimiz, medeniyetimize doğru, folklorumuz diyeyim, çoq şeyde sahnelerde, müzeylerde, işte böyle bir size söyleyeyim, sanatta rastkelemiz. Hayatımızda o şeyler ne qadar yaşana? Halqımız, Allaya şükür, çalışqan, tirnekli, yaşayış seviyesi olarıñ yüksek, amma birinci ne köstere milletni, böyle bir medeniy marker, bu milletniñ yüzü, milletniñ alı. Ve, ebet, müzey pek çoq bu araştırmalar oğrunda çoq iş yapa, alıp bara. Zenginlik var, müzey toplay, amma biz pek ister edik, bu bütün servetlerimiz bizim hayatımızğa keçirilsin, bunen bizim milletimiz qullansın, öz tilimizde laf etsin, öz qadimiy sanatınen qullansın, ayatqa keçirsin ve ilâhre. İnsan başlana qorantada. Til, bu böyle bir tılsımlı şey, çünki bizim tilimizde etnopsihologiya, bizim mentalitet, bizim tarihımız, er şey. Birinci başlana tilden, tilden. Til kelse, soñ etrafta böyle bir keñ-keñ daireler açıla. Ve ekinci, bizim adetlerimiz, bizim medeniyetimizni ögrensinler ve ayatta keçirilsinler. Mana bu bizim servetimiz, bu bizim milliy menligimiz. Şimdi burada bir şey var, sevgili dostlar. Baqıñız, gerçekten de men boşuna soramadım. Biz eger tek yırlarımızda televideniyedan olsun, soñ teatr sahnelerinden olsun, kontsert sahnelerinden olsun, kitaplarda, gazetlerde zamane uyğun aynı dedik şeyleri biz şimdi yaşatmamız kerek, yaşamamız kerek yani. Mesele bu. İşte, onıñ içün size bunı sordum da, fikriñizi söylediğiniz içün çoq teşekkür. Ve daa bir fikir qoşmaya isteyim, bütün seyircilerimiz, keliñiz bizim müzeyimizge, çünki bizim milliy zenginligimiz, zenginligimiz, milliy menligimiz, tarihımız, varlığımız, er şey anda toplanıldı. Çoq sağ oluñ, Şefiqa hanım ve sayğılı seyircilerimiz, şimdi kene de Şefiqa hanım faaliyet köstergen, işte, müzey, onıñ bölügi ve onıñ işi aqqında ikâye etken levhanı seyir eteyik. Şefiqa Abduramanova endi altı yıl devamında Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ qıymetli hadimidir. Tarihımıznı teren ögrenip, onıñ büyük emiyeti aqqında ikâye etmege er vaqıt azır. İnsannıñ, milletniñ varlığını, varlıqnıñ seviyesini ne köstere? Ebet, onıñ nüfusu, kölemi, onıñ ziyalıları ne qadar içinde var ve ne qadar, ne derecede yükseklikte. Ebet, insannıñ iqtisadiy varlığı. Ebet, bu müim şeyler, amma eñ müim şey ne köstere milletniñ varlığını? Bu, ebet, onıñ tarihı, onıñ tili, onıñ medeniyeti. Ve müzey, bu böyle bir teşkilât, qayda toplanıldı milliy tarih, milliy ve milliy medeniyet. Müzey 1999 senesi dekabr ayında resmiy şekilde açıldı, amma tarihı ondan evel, yani halqımız ğurbetlikte bulunğanda başlandı. Haytarma ansambliniñ konferansyesi Ablâmit Ümerov sürgünlik devri Özbekistanda halqımız ile körüşip, eski eşyalarnı toplay ve müzeyni tiklemege niyet ete. O, Vatanına qaytıp olamadı, amma qadını doqsanıncı senesi şu kollektsiyanı müzeyge alıp keldi. Bu müzeyde olğanda, qaçan biz köremiz bizim eski eşyalarımıznı, olar bizim keçmiş varlığımıznıñ Böyle bir material surette isbatıdır. Umumiy aytqanda, bu böyle bir zemaneviy portal ve biz olarnı böyle bir yaqından köznen körgende, qaçan biz köremiz bizim ustalarımıznıñ, olsun toqumacı, olsun nağışçı, olsun quyumcı, Olarıñ ellerinen işlenilgen şeylerine biz sankim şu devirge dalamız ve şu devir bizge böyle bir canlı surette körüne. Bu sergideki eşyalar müzeyniñ fondlarından alınğan. Anda halqımıznıñ toqumacılıq, nağış, quyumcılıq, çölmekçilik esnafı taqdim oluna. Sergi daa eki ay devamında keçecek. Levhayı seyrettik. Bütün levhayı hazırlayanlar, müzey hadimleri, bütün çalışan ekibiñize hepsine sonsuz teşekkürlerimiz ve selâmlarımız olsun buradan. Çoq da güzel, ğayet güzel. Ebet, çoq sağ olsunlar bizim müzey hadimlerimiz ve bizim halqımız, kim Bir eşyanı tapsa, bir yüzbezni tapsa, bizim müzeyimizge ketire. Çoq büyük teşekkür bizim müzey hadimlerimizne, hangiler yıllar boyunca usanmayıp, bu bizim hayatımıznıñ tarzı, bu bizim tek zenaatımız degil, bir eşya bulmaq içün, bir küpe ketirmek içün bu müzeyge, bizim içün şahsiy böyle bir pek büyük quvanç ola. Ve böyle olıp, müzey böyle bir zengin eksponatlarnen toldu. Şefiqa hanım, bu stolda kitabımız var. Sevgili dostlar, baqıñız, Geroy voynı, geniy tantsa, da? Yani, bu tarihı bilemiz, eşittik, çoq da ğururlanamız. Ve bu kitap. Siziñ kitabıñız ne vaqıt, nasıl, bunı añlatsañız? Bu yıl neşirden çıqtı. Ve, ebet, bizim müzey oğraşa pek çoq meselelernen. Onıñ içün bizim böyle bir dairemiz pek keñ. Çoq şeynen meşğul olamız ve, ebet, teatr aqqında bizde bayağı malümat toplu. Amma bu malümat böyle bir qaçan dairesi biraz toldu, biz başladıq böyle bir kitap üstünde çalışmağa ve pek büyük bu kitapta isse, men bellesem, men tek böyle bir yazdım onı, a malümatlarını, bilgilerini, er şeyni, bu çoq teşekkür bizim müzeyimizge, hadimlerine. Ekinciden, pek büyük teşekkür Akim Cemilevniñ oğlu Eldar Cemilevge ve, ebet, bu mediatsentr Gasprinskiy namını taşığan onıñ hadimlerine pek büyük teşekkürler. Ve böyle bir episi böyle bir bir maqsatqa quvetni toplasa, böyle bir acayip şeyler çıqa bileler. Şefiqa hanım, biraz tafsilâtlıca, demek, bu kitap aqqında ikâye etiñiz. Ğaye nasıl peyda oldı? Nu, çeşit türlü malümat aqqında biz, çeşit türlü mevzu aqqında biz malümat toplayıq. Ve qaçan malümat az buçuq tolu ola, şu vaqıt, ebet, maqale olıp çıqa ve ayrı bir ekskursiya, ayrı bir sergi olıp çıqa. Amma bu kitap nasıl peyda oldı? Birinci impuls maña teklif ettiler. Men şu vaqıt pek meşğul edim. Baştatın atta, nu, bu pek ciddiy iş. Amma qaçan malümatnı alasıñ, soñ bilesiz ne, böyle bir magnit degen bir şey bar. Başta sen malümatqa baqasıñ, a soñ malümat özüne celp ete. Ve yibermey. İ bir qaç, bir buçuq yıl içinde able bir nas orbita planetanı tuta, men de böyle bu Akim Cemilev aqqında kitap, Akim Cemilevniñ orbitasınıñ içinde bulundım. Akim Cemilev bu efsaneviy insan. O pek belli bizim dansçı. Milliy oyunlarnı bilgen insan tap cenkten evel. Cenk vaqtında bütün cenkni peredovoy degen fikir bar, peredovoyda keçti. Ondan soñ sürgünlikke sürgünlikke tüşip, ruhunı ezmeyip, Akim ağa başladı qırımtatar artistlerini Yengiyül medeniy evi etrafında toplamağa. Soñ onıñ esasında 57-nci senesinde peyda oldı bizim ansamblimiz. Esas onı teşkil ettiler cenkten evel bizim artistlerimiz ve ebet birinci bu edi namlı efsaneviy Sabriye Erecepova. Ve bundan da ğayrı sekseninci senelerin soñunda Akim ağa Qırımğa köçüp başladılar, beş insan ğayeni köterdiler qırımtatar milliy teatromızdı Qırımda ğayrıdan tiklemege. Sekseninci senelerniñ soñunda Bizim milliy teatrımız peyda oldı ve birinci ve ekinci yayımlarnıñ oyunlarını baletmeyster olaraq sanalaştırdı Akim ağa Cemilev. O pek büyük iş yaptı. Bu bizim medeniy-tarihiy bağımıznı tutqan zıncırlar 44-nci senesi üzüldüler ve olarnı sürgünlikte canlandırdı ve şu bağlarını bir-birine Keçirip, qaviyleştirip, Qırımğa kene olarnı tikledi. Ve birinci bizim pyesamız oldu Arzı qız. Bu bizim mentalitet. Biz qayda bulunsaq, bizge eñ birinci tek bir arzum bar, Vetan. Mana bu yayından milliy teatr başlandı Qırımda. Şevek hanım, bilemiz ki, siz Çerkez Kermen köyü aqqında malümat toplaysıñız. Da bayağı toplandı, bu aqta da ikâye etiñiz. Çerkez Kermen, anam, babam doğğan köyleri, Ulu Özen, o menim yüregimde, o menim canımda. Bu mevzular menden bir vaqıt bir yerge ketmezler. Am baştatın Çerkez Kermen aqqında pek zor edi malümatnı toplamağa, çünki köy büs-bütün sürülmüş. Malümat yoqtur. Amma ne qadar sen diqqatnen baqasıñ problemge, o başlay saña qarşı ilerilemege. İnsanlarnen körüşemiz, yazışamız, arhivlerde oturamız, eski resimlerni bulamız ve Anife hanım Ametova esasladı, oña da pek büyük teşekkürler, o da bu mevzunen, onıñ ayatınıñ tarzı, sayt esasladı Çerkez Kermen aqqında ve şimdik anda Kim nas malümat tapsa, bulsa, nasıl insan, hatırlavlar ve ilâhre, bütün bu saytqa toplanıla. Ebet, kitap içün malümat, men belesem, bir 60% bar. Amma er şey mına meyva kibi, o pişecek. Vot, şimdikte biz biraz vaqıt keçse, ebet, daa kerek üstün terence çalışmağa, men pek ister edim, bu niyetimde. Alla qısmet etsin, Alla yolumıznı açıq tutsun, ebet, Çerkez Kermen aqqında kitap mıtlaq kerek. Çoqtan çoq teşekkürler, sağ oluñız. Teşekkür, sonsuz teşekkür. Sevgili dostlar, bu maña çoq tesir etti de. Şimdi hanımefendi araştırmacı, ömrüni buna bağışlay. Köresiñiz, cenk vaqtı hem cenk qahramanı, hem de oyun ustası. Tanknıñ üstünde cenk vaqtı, oralarda, cenk meydanlarında hem de oynamaq içün vaqıt ve oynamaq içün keyf olsun. Bu cesarettir. Hem araştırmacı olayıq her birimiz, hem de Vatanımıza, milletimize, kelecegimiz içün hızmet eteyik. Sayğılı seyircilerimiz, bugünki yayınımız soñuna keldi. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence sağlıqnen qalıñız.